Voluntaryong suminuko sa persones kang 2nd Police Mobile Force Company Sorsogon, asin Bulusan PNP ang sarong dating miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa Bulusan, Sorsogon. Alas 11:45 ning aga kang nakalis na Domingo, Enero 7. Pigbisto ni Police Captain Rocky Dinulong kang 2nd PMFC ang suminukong rebelde ni si alias Ramil. 37 anyos sa sinresidente kang nasambit na lugar. Nasubot miyembro kang kilusang larangang Guerrilla Substation 2, Sub-Regional Committee na nag-ooperar sa Albay asin Sorsogon. Kasabay man kan sa iyang pagsuko, ipig-turnover man kaini ang 38 revolver na kargado ng 5 bala. Ang sabi na po sir ay ayaw niya daw po sa dati nga sa pagiging kasama. Grabe na daw po ang bandon, ang violation na ginagawa, tapos lahat po ng sinasabi po nila ay hindi po natutupad. Mga leader nila. Tsaka pa rin po, hindi nagdalawang isip po na sumuko po sa atin. Siringkan mga nagkairinot na CTG na nagbaliklado na sa gobyerno. Ipinaisiraro man si alias Ramil sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, sarong dugang na asistensya na makakatabang sa pagbabagong buhay niya. Ngayon, sir, ito po ang mensahe ko sa kanila na ang programa ng gobyerno ay magiging daan para sa lahat sa mga rebelde na nag-aantay na oportunidad at pag-asa na handang ipagkaloob ng ating pamahalaan bilang tulong sa kanilang pagsisimula muli. Base sa datos kang nakaaging taon, igwasindang 5 CTG na napasuko. Mantangunya na taon, si alias Ramil ang pinakaprimerong suminuko sa sendang unit. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.